wathi ke uYesu bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo, abayazi into abayenzayo. Hayandiva bazalwane, abayazi into abayenzayo. Okusemveni kokubuya uYesu Kristu ejongene nobugwethu. Ngisengelizwi namhlanje ndiye ndathi ubona, ndabona ngekho xolo, ngoba xa kuxolo zingalunga izinto, makuxolo zingalunga izinto, ezinto sijongene nazo emzalweni wakho zingalunga makuxolo, ezinto ujongene nazo efemeli yakho zingalunga kakuxolo, ezinto uzifunayo ihlekiswe ngamashuka. Why they were crucifying him? They thought that bayambulala because Satana uzele uzodestroy, uzele uzobulala, and Satana likonke. He came for three things: to destroy, to kill, and to blind. He came for those three things. Source of profit is amazing. It totally sound. Come on, here and access your one an hour. You need to pray, not to play. Because if you play, you will not have a contact with God, and you will not collect what you want from God. If you play, pray. Ulte God. Bawa bakole. Kuba bayasi kuba bayasi.